Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you ungasondela nawe umamkela uYesu abayinkosi yomsindisi wakho, ube negunya lokuba ngumntwana kaThixo, ube yindlalifa yezulu kunye noYesu, ubuye ezindleleni zakho zobumnyama, ngoba bakuthi ezwini lithi izwe ligqiba kulifunda bafika ukukhanya kodwa bathanda ubumnyama. Ingaba yintoni ezayibhenefitha ebumnyameni? Kukugwetywa okungunaphakade, kukufa kwangunaphakade, ekulileni okukhulu nasekutshixezeni kwamazinyo. Uzayikhona nale nto, ngoba le mini esime ngayo apha ibhaliwe ezulwini. Uzawufika uthini ngoba uvile? Size kuwe mntakaThixo, kulungile noba uyakhonza, uyaya ecaweni, kodwa into ebalulekile nguYesu. Ngoba umamkela abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho, wawenjenje uThixo, wamama unyana wakhe kuphela kwakhe, ukuze igama izono zethu zixolelwe, asifele sikhululeke, asihlangule egunyeni lobumnyama, wasifudusele ebukumkanini bonyana wothando lwakhe. nguThixo lenweba lona, nguThixo xolela izono. Yiza nawe uzozivela, umamkele lo Yesu, ufumane inkululeko. Glory to Jesus. Ufumane inkululeko, uyambuleleka, kodwa ukhona umphumzi. Ngoba uthe izani nonke nibulalekayo, emisindo imithwalo ndoninika ukuphumla. Kawusondele ukuzoyivela eduze le nto, ubone uma impilo yakho ayinawutshintsha na, uncedakale kwezi zinto ezikuthindile zalapha emhlabeni, ocinga into abazizo ezimnandi, kanti zizinto zomzuzwana. Ewe zimnandi kodwa zizawuphelela apha. Umphefumlo wakho uzawuhambuze, uzawufika uthini? Ngoba uzawufika ulihlwempe ezulwini, noba zinganazo zonke ezalapha, zezalapha zizawushiyeka apha. Namhlanje sizisa ukudla komphefumlo, sizisa ukutyeba basezulwini. Onobulumko uzawuza asondele azozamkelela ilifa labe elingunaphakade, ngoba siphelelanga apha. Namhlanje ubomi bakho bungathatha nangayigqibi nale mini, ube uvile kodwa aweza ukuzomamkela uYesu. Yenzela inqaba nomphefumlo wakho, ngoba ukuphuma kwawo uzawuqhubeka. uYesu wagwema okanye ezulwini kuzawudifenda into yoba ngoku buphila usebenzelephi, ngokuba wenjenje uYehova ukulithanda kwakhe ihlabathi. Sifikile, sondela uzozivela. Le pride ekubambile ekuxelela into yoba mna ndinenkonzo endikhonza kuyo, andizuya kwaba bantu ngoba ndinecawa yasekhaya endazalelwa kuyo, andinaze ndimke kuyo. Uzawuzuza ntoni kulo ukuphuma kwakho kulo mzimba? Ngoba lo mzimba uya emangcwabeni, uzawudliwa zimpethu, kodwa umphefumlo wakho wona uzawube Nkosi yam usekuthutshisweni kwangunaphakade, ngoba le mini yanamhlanje ibekelwe wena. Haleluya. Oh, glory to Jesus. Sesifikile, size kuwe nakuwe. Inqaba lena, inqaba ayikho once uphume kulo mzimba. Inqaba uyenzelwa only ngoku usaphila, nokuxolelwa kwezono kwenzeka apha emhlabeni. Xa sowuphumile emzimbeni lo, akukho nto nobasayenza, akukho kubuya ngamva, uya ekugwetyweni. Lithi izwi lenkosi, ongakholwanga kunyana kaThixo usele egwetyiwe. Kodwa usenetshansi ukuba uyeza, ubuye ezindleleni zakho, uguquke, uphile impilo engcwele, umamkele uYesu, wenze intando yakhe, uphile ngonaphakade, ube nobomi obungaphakade.
phakade. Ichansi yakho lena usondele impilo yakho itshintshe athi besiya ngapha bonke wena uye ngaphaya ngoba sowuvuleka amehlo awusahambi ngesininzi kodwa uhamba ngokukhokhelwa nguThixo wawusanelisa abantu sowusenza ngokonelisa uThixo. Haleluya. Bantu baseDaku size kuni namhlanje nazi indaba ezilungileyo zokusindiswa komphefumulo. Uyabuza pha phezulu uNikodima uthi umuntu angazalwa kanjani nasemdala? Uthi uYesu kunokuzalwa ngamanzi nomoya. Haleluya. Uyeza umamkela uYesu uvume ubuyinkosi nomsindisi ngomlomo wakho unikwe igunya lokuba ngumntwana kaThixo. Sesikhona abantu baseDaku ukuthi ovayo unento nendlebe nje uyeva kukuwe kubuzikhethela ukuchabalala kukuwe namhlanje wenza isigqimo uphume esixukwini wenza isigqimo sakho ngomphefumulo wakho ngoba isixuba sizukunceda xa sowuphumile kulo mzimba. Ingxaki kukuphuma kulo mzimba. Uma bekungenjalo ngabe sonke sonwabile, ngabe siyafumaneka kuzo zonke indawo, ngabe zonke izinto siyazenza, ngabe sitya yonke into. Kodwa ngenxa yokuzahlula seqonda masiphume esixukwini ngoba isixuku asincedi into. Uzawuhamba wedwa, uzazimela wedwa, uzawuba yini ukutyiwa zimpethu ezingafi, uzawuba yintoni ngumlilo ongacimiyo ngonaphakade ngento oyilungisile. Kawufane ucinge sowufela sowuyele ezihogweni just nje for ukwenza into ngosuke wayiyeka wayibona uba xa uziweyishe ezi zinto umphefumulo wakho more precious than izinto ezikuthimbileyo zalapha emhlabeni ezomzuzwana. Kukho ezingabonwa ezingunaphakade. Awazi uba ezi zinto ezibonwayo ziphume kwezingabonwa zingabonwa zingunaphakade, kanti ezibonwayo zona zezomzuzwana. Khawuziyeke ezi zinto, khawuziyeke ezi zinto ezimbi ozithandayo ozithembileyo ziyadlula. Kukhona apho kuwa khona. Khawuguquke uzokwamkela uYesu, izono zakho zixolelwe ube ngumntwana kaThixo. Akukho nto ibheteri yenye siyiphetheyo, siphethe igama elingaphezu kwamagama onke akhankanye emazulwini nasemhlabeni esithi inkosi siguquguqa phansi konke egameni lenkosi uJesu Kristu. Nawe uzozifumanela inkululeko, uzozifumanela i-restoration, uzozifumanela i-breakthrough, uzozifumanela ubomi obungunaphakade, uzozifumanela ukukhanya. Avuleke amehlo akho, zivuleke neendlebe zakho. Yiza mntakaThixo, sesikhona namhlanje. Siyabonga uYesu Kristu inkosi. Jesus. Sifunda kwincwadi kaJohane chapter 3. Hallelujah. Siqala pha uverse 16, 17, 18 and 19. Hallelujah. Hallelujah. Kuba enjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wanqama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obungunaphakade. Kuba uThixo akamthumanga unyana wakhe ehlabathini ukuze aligwebe ihlabathi, wamthuma ukuze ihlabathi lisindiswe ngaye. Lowo ukholwayo kuye akagwetywa, ke lowo ungakholwayo uselegwetyiwe ngokuba engakholwa kwigama lonyana okuphela kwamzeleyo. Haleluya. Verse 19. Ke kaloku umgwebe nguwo lo ukuba ukhanyiso lufikile ehlabathini, baza abantu bathanda ubumnyama ngaphezu kokhanyiso kuba imisebenzi yabo ingendawo. Haleluya. Egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho linguwe,
izwi lakho liphilile, izwi lakho liwisimithi yemisedare, izwi lakho linamandla liphefumlelwe nguwe